Устоосыз пӧлысь эшшо но устозэ коллективез быръыны жюрилы капчи ӧй вал. Котькуд нылпи сад рос-прос дасяськем: бадӟымъёс кырӟало, покчиос экто ужрадлы. Ижкар, Глазов, Кез, Эгра, Шаркан но мукет ёросъёсысь 17 нылпи садъёс возьматӥзы эктонъя устолыксэс. Покчиосын ӵош капчи мылкыд басьтӥзы концерт учкыны лыктэм анай-атайёссы но. Туж умой, шулдыр, пиналъёс чебер экто, кырӟало. Милемлы кельше. Мынам татын внучкае выступать каре. Сое азьын октӥмы. Кельше? Кельше, туж кадь, туж кадь быгатӥз. Та ужрад туж кельше милемлы. Ми нылышкыдысь татчы лыктӥм. Пиналъёс ог-огзы шоры учко, кин умойгес, кин аламагес эктэ. Азьланяз мед азинскымон, умой но трос-трос тыршыса мед дасяськозы мукет ужрадъёслы шуыса. Эктӥсьёссы понна сюлмаськизы кырӟасьёс но. Угось ваньзы соос вачасын нырысьсэ пумиськизы сцена вылын гинэ. Нош дасяськон ужъёс мынӥзы интернет пыр. Мон таӵе, кыӵе туннэ тулкымъясько, ведь мон ноку но сыӵе ӧй кышка. Туннэ тани вот прям курдаса мон кырӟай, малы ке шуоно соос мыным но эктон пуктӥзы, и мон со толон валян сое дышетса, дышетса улӥ, и туж кышкай вунэто шуыса эктонме. А нылпиос вообще туннэ сыӵе, кызьы шуо, мимимишный концерт, ведь туннэ ваньзы сыӵе пичиесь, чебересь, муспотонэсь и туж-туж тыршисесь. Покчиослы зэмос праздник радъяз «Шудон корка» программалэн авторез Ольга Ардашева. Али ӧвӧл на эшшо, йылпумъянэз ӧвӧл на. Мон ачим но уг тодӥськы, кин нырысетӥ инты басьтӥз, сыӵе интрига. Но одӥг нылпи сад но дополнительный кузьымтэ уз кошкы, ваньзэсты, ваньзэсты жюри пусъёз. Но жюрилы тоже туж секыт туннэ. Малы ке шуоно пиналъёс туж сюлмо эктӥзы, мыным аслам но сюлэмам пыриз, кельшиз. Дунъясьёслы зэмзэ но капчи ӧй вал тужгес устозэ быръыны. Пиналъёслэсь эктэмзэс сяна, лыдэ басьтоно вал костюмъёссэс, сцена вылын асьсэзыз возьыны быгатэмзэс. Вылӥ балл басьтӥзы Шаркан ёросысь Быги гуртысь усточиос. Но синпель кузьымъёсын бертӥз котькуд нылпи сад. Эктонъя вожвылъяськон радъяськоз вуоно арын но. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.